Ang hilig niya humalik talaga, ano? Diba binubuhat? Ay, wag palo ah. Wag palo. Laro mo lang, laro, baby, laro. Diyan ka lang, upo, doon ka lang. Laro mo, baby, laro. Laro mo. Kantahan mo si baby, kanta. Dali. Ha? Oh. Oo, singkit din. Manasan. Baby, oh. Manonood ng TV. Bye-bye ka, bye-bye. Bye-bye. Ganun. Hindi, doon ka lang. Upo ka lang doon. Upo. Kiss mo, baby. Laro kayo, baby. Laro.